Witam was moi roztomili po długiej przerwie. Muszę powiedzieć, że nie szafła nic nagrać wcześniej, bo nie miałem czasu. Jorzech jest księgową, a teraz jest koniec roku. I lotą choby mucha w taż lampie. Wybaczcie moi roztomili, ale już myślę, że się trochę poprawia i wciepnę jeszcze kilka kąsków po śląsku. Wspominki ze szkoły. Autorka Johanka, czyli jo. Kiedy mało Johana poszła do szkoły, matulka kupili mi tyta z maszketoma, a to było fest trudne do szafnięcia, bo wtedy już był kryzys. Szkoła jak szkoła, to nie była rewelacyjna, ale mnie zapisali do szuli numer 2 w mojej miejscowości, bo to było za kańc bajtli we szuli numer 1 imienia generała Sieczeskiego we Zawadzkim. A jo szła rok prędzej, bo mi się w domu mierzło i czytać żech już umiała, jakże miała 5 lat. I nasza pani Maryjka. Pani Maryjka bardzo się ono stropiła. Pierwszy dzień uzupełniała dziennik, pytała imiona rodziców. Każdy wiedział, ale Paulek nie wiedział, jak mu na imię jego fater, bo ono było fest trudne. Pani pyta, Paulek, no weź się przypomnij, jak się fater na imię ma. Paulek nic. Ej, a powiedz mi, jak mama woła na fatra? Drap uśmiech wypłynął na buzia Paulka. Wiam! Woło, stary, pójdź no sam. A ojciec Paulka nazywał się Eberhard. Dary na salce katechetycznej. Kiedyś jak kościół był tym, czy powinien być, i my mieli religię na salce katechetycznej, pewnego razu na lekcji religii farusz powiedział nam, że dostaniemy darki z NRF-u. Każdy bajtel mógł się wziąć jedno obleczenie ze srogiej kupy. Każdy dostał też kawał masła w nylon bojtlu. Jo spakowała do taszki, ale kolega Józio miał 2 tajle masła, jedna dosia i drugo do komrata, kery był chory. Nie miał taszki, to związał cwiter, taki jaki se wybrał z tych darków, na kole i pojechał. Ale na uliczkach na ulicy Waryńskiego była dziura, koło mu podskoczyło, mastło dzistło na droga, a Józio przejechał bez to masło. Wrócił się, pozbierał borok, pojechał do domu i do tego kamrata z tym darkiem. Kamrat się dziwował, czemu takie czarne tajle są we tym maśle, a to przeca był żużel z tej drogi. Nie wiem, czy kamrat spożył to masło, ale to by zapamiętać do końca mojego życia.